heridas. Lejos de ti estoy mejor. No necesito tus mentiras ni a lo que tú llamas amor. Me dejaste una tormenta, pero yo soy como el sol. Eres como una mala hierba. Voy a arrancarte de mi corazón. Hola, José Manuel. Hola, bienvenido al bosque. Soy José Manuel, soy cordobés, tengo 54 años y soy repoblador. Me vine aquí al bosque en el año 2016 para gestionar el Parque Natural Sierra de Grazalema, un sitio espectacular. Mírame a la cara, miremos de la mano, olvida lo demás y quédate a mi lado, estemos desconectados, desconectados. Mírame a la cara, miremos de la mano, olvida lo demás y quédate a mi lado, estemos desconectados, desconectados. José, Buenas, muy buena. buenas. ¿Qué pasa, hombre? Pues aquí arreglo la tarea, para no perder la costumbre. ¿Cómo vamos? Vamos bien. Mira, es José, que es un ganadero que se ha incorporado hace muy pocos meses a este monte, que es un monte de titularidad municipal del Ayuntamiento del Bosque, pero que tiene convenio con la Junta de Andalucía. Y bueno, pues hemos venido hoy a conocerlo, ¿no? Que tenemos mucha relación nosotros muy estrecha con los ganaderos, porque bueno, ellos son los hacedores de la sierra, ¿no? Todos los ecosistemas que hay en el Parque Natural llevan conviviendo con el ganado autóctono mucho tiempo y su labor es fundamental. Y además tiene una importancia económica muy grande porque con la leche de las razas autóctonas como esta que es payoya se hacen unos quesos estupendos aquí en la sierra. Hola, José. Hola, buenos días. ¿Tiene cabras payoya? La pilla de cabras que tengo son payolas. ¿Cuántas tiene? Sobre 240 o 250 por ahí, entre chicos, grandes, machos y todo. Que hace poquito que acaba de abrir su ganadería. Sí, yo estaba por ahí fuera trabajando a sueldo, pero la tierra me llama para acá. Porque yo me he tirado en otras fincas por aquí arreo con un ganado y me enteré que salía esta subasta y fui al ayuntamiento y la pujé y aquí estoy desde San Miguel. ¿No se lo pensó cuando salió esta Yo oferta? no me lo pensé. Digo yo a mi tierra, para acá, ¿Siempre se ha dedicado a la ganadería? siempre desde los 8 años, 8 o 9 años, menos los 9 meses de mili. ¿Y en su familia hay tradición ganadera? No, a mí es por vocación, me gusta de chico. Gracias al ganado este tenemos los montes y los cortafuegos medio sujetos. No hay que rozar tanto, porque donde metes una piedra cabra de esta en un cortafuego, lo dejas, si no hubiera ganado en el monte, esto estaría todo cubierto de monte y no podías pasar. Esto es muy esclavo, estos son los 365 días del año y la juventud nos quieren de lunes a viernes y sábado y domingo en casa. Y estos son lloviendo, sol, en el verano, en el invierno, todo. Esto hay que estar los 365 días del año con ella. Y levantarse temprano. José Manuel, esto funciona un poco así, ¿no? Hay mucho suelo público donde los pastores pueden optar para hacer su trabajo, vamos, para tener su... Efectivamente, cada 4 años, tanto los montes que son propios de los ayuntamientos como los que los titulares de la Junta de Andalucía salen a licitación y bueno, pues los ganaderos de la zona se presentan sus papeles y se quedan con los pastos de distintos lotes para los próximos 4 años. Si volviesen a hacer, ¿volvería a ser ganadero? Sí, ¿Sí? sí. ¿Por qué? Porque me llama, me tira. Porque esto es lo principal para que mantenga una ciudad, es la materia prima, como decimos. Porque si no hay ganado, no hay queso, ni hay leche, ni nada. Ni pueden vender los supermercados los cabritos, nada. ¿No comemos? Ni podemos comer. Yo quiero y quiero y quiero y quiero y quiero compartir todo lo bueno y aprender a vivir lento. Porque quiero y quiero y quiero y quiero y quiero poner a dieta el ego y aprender a vivir más con menos. Buenos días. Hola, José Manuel. Juan. ¿Cómo estamos? Alfonso, ¿qué pasa? ¿Cómo vamos? Preparando el próximo censo del mes de febrero para la cabra montés. Vale, mira, vamos a coger el plano, el 50.000 del parque. Las zonas más complicadas, como otras veces, siempre son la zona de la crestería del Pinar. Sí, habíamos pensado de hacer el censo dentro del área de reserva. Todos los años hacemos un par de censos de cabra montés
tanto para ver cómo está la población, cómo ha ido a lo mejor por la reproducción, uno en primavera, otro en otoño. La labor de los agentes de medio ambiente de Censala nos permite un poco ver el estado de conservación de muchas de nuestras especies. Claro, ellos son piezas claves. Sin ellos estamos perdidos, porque ten en cuenta que ellos son nuestros ojos, ¿eh? Yo como director de parque, aunque voy también a campo, estoy muy condicionado por la oficina, etcétera, ni puedo abarcar todo el territorio. Entonces, gracias a ellos podemos controlar lo que está ocurriendo en distintas zonas del parque. Quiero saber lo que quiero saber la verdad. Quiero viajar en el tiempo y dictar el azar. ¿Usted lleva muchos años como agente de medio ambiente? Ya han pasado 38. ¿Y le gusta su trabajo? Esto es una profesión fundamentalmente vocacional. Vivimos en un medio pequeño, aislado, entonces esto te tiene que gustar para aguantar aquí tanto tiempo, ¿no? Como ya he dicho, yo ingresé aquí en el año 82, que ya han pasado mucho tiempo, y espero retirarme o jubilarme aquí cuando me llegue mi momento. Quiero compartir todo lo bueno y aprender a vivir lento, porque quiero poner a dieta el ego y aprender a vivir más con menos. No es lo que tienes, es lo que quieres. Yo llevo ya muchos años de director de parques, ¿no? Estuve primero muchos años en el Parque Natural Sierra de Cardeña y Montoro, en Los Pedroches, en el norte de Córdoba, y después estuve también en Cabo de Gata, en Almería, pero nunca di el paso de irme a vivir a uno de los pueblos del parque, ¿no? Y en esta ocasión, pues bueno, salió una plaza de director que se iba a quedar vacante en Grazalema. Y bueno, aunque tuvimos unas noches de insomnio, mi mujer y yo pensándolo y tal, pero al final decidimos que sí, que nos veníamos y estuvimos buscando a ver en qué pueblo nos quedábamos a vivir, ¿no? Y bueno, finalmente nos decidimos por el bosque, entre otras cosas porque también la oficina administrativa principal del parque está en este municipio y porque nos gustaba también mucho. Cuando pienso en ti yo sonrío, tu mirada nubla mi mente, mi vestido me siente y yo me pierdo completamente ahora, contigo a solas y aunque sea tarde, quiero dormir, pasar toda la noche entera. ¿Cuál es la función de un director de un parque natural? Primero tienes todo lo que va relacionado con la planificación de la conservación de la naturaleza, control y evaluación de proyectos, el régimen de autorización de materias muy variadas como uso público, informes de construcción a ayuntamientos, censos, programas de conservación de especies amenazadas. Es un trabajo muy bonito, aunque también a veces tiene sus fases de estrés, ¿no? Que realmente son agotadoras, pero es lo que siempre me había gustado. Desde pequeño soy un enamorado de la naturaleza. Entera, entera, oh, desde la cuesta será hasta será, oh, y sueño que estás cerca, tan cerca, oh, porque yo estoy pensando en ti otra vez. Hola. Bueno, es Tere, mi mujer, que me acompaña en esta aventura repobladora. Hola, Tere. Hola, ¿qué tal? Bueno, ¿cómo está siendo esta aventura repobladora? Pues está siendo magnífica, maravillosa. La verdad es que desde que llegamos aquí nos hemos sentido totalmente queridos, aceptados y muy bien. La verdad es que muy bien, estamos muy bien. No echamos de menos nada de la ciudad, no, en absoluto. Porque tú también eres cordobesa, como José Manuel. Yo también soy de Córdoba y nada, cuando a él le surgió la ocasión de venir porque le hicieron la oferta del trabajo, pues a mí me pareció una idea estupenda. Fue como empezar una nueva aventura y dije, pues sí, además que no, vamos, que es verdad que no lo tuvimos que pensar mucho. Porque tú, ¿a qué te dedicabas en la ciudad? Yo compaginaba el ejercicio de la abogacía con un despacho profesional abierto, impartía clases de yoga. Soy profesora de yoga, tenía un centro de yoga con una compañera y compaginaba las dos cosas. Luego ya, antes de que le surgiera la ocasión de venir, yo ya cerré la página de la abogacía y me centré de lleno ya en la práctica de yoga. A las 3 semanas o por ahí de estar aquí, cuando se corrió un poco la voz, empecé a trabajar aquí, luego me llamaron del pueblo de al lado, de Ubrique, de Algar, de Prado del Rey, y llegó un momento en que ya no podía abarcar más. Profesionalmente me siento súper realizada, contenta, la gente me adora y yo me siento súper querida. Personalmente, pues claro, si
el matrimonio va bien, estamos felices en un sitio y el trabajo también va bien, pues ¿qué más se puede pedir? Será mi primer día y mañana también y el resto de mi vida porque hoy será mi primer día y mañana también. Antonio, Un abrazo, Manuel. ¿qué pasa? ¿Qué tal? Aquí estamos viendo las plantaciones nuevas. Os voy a presentar a un compañero y amigo, que es Antonio, que es el responsable del Jardín Botánico del Castillejo y que es un repoblador, pero bastante más añejo que yo, ¿eh? Hola Antonio, Hola. ¿qué estabas haciendo ahora mismo? Pues mira, trabajamos en un jardín botánico y trabajamos con especies autóctonas y una de ellas pues una muy singular, que tenemos un trébol de 4 hojas. Un trébol de 4 hojas, yo no he visto nunca ninguno. Sí, normalmente lo encontramos los tréboles de 3 hojas, pero este es una singularidad, es un helecho que tiene 4 hojas y bueno, está amenazado y lo tenemos aquí representado. También repoblador, ¿de dónde eres tú? Pues yo soy de Sevilla, me acabo la carrera y tú sabes, eres muy joven y me surge una oportunidad laboral y no me lo planteé, tuve la oportunidad de venirme y llevo aquí ya casi 20 años trabajando en el mismo sitio, en el mejor entorno y rodeado de buena gente. ¿Y te gusta la vida del bosque, te gusta la vida del pueblo? Yo no lo cambio, tanto me gusta este entorno que vivo en el campo con mis perros, con mis gatos, con mis patos, con mis gallinas. Hoy no podría vivir en una ciudad, imposible. Hoy será mi primer día y mañana también y el resto de mi vida porque hoy será. Aquí estamos con la planta estrella de este jardín botánico y de Cádiz y Málaga, una planta endémica muy amenazada, como el pinzapo, el abeto de Navidad endémico de Andalucía. Solo está en la serranía de Ronda, en la parte de Málaga y en la parte de Cádiz. José Manuel, el pinzapo es muy importante también y está muy presente en la Sierra de Grazalema. Sí, de hecho es uno de los atractivos. Hay mucha gente que viene a conocer este árbol, el pinzapo, y tenemos un sendero que es el del Pinsapar, que requiere autorización dentro del área de reserva del Parque Natural y vienen al año pues miles y miles de personas, ¿no? Es un ejemplo de cómo la conservación de la naturaleza puede incidir económicamente en la economía de los municipios, porque yo muchas veces lo he dicho, el Pinsapo es el agente de venta de camas hoteleras más grande que tenemos aquí. Mucha de la gente que viene, que son miles y miles de personas, acaban pernoctando en algún municipio, comiendo en sus restaurantes, etcétera, por venir a ver el Pinsapar, ¿no? No, que no sigo la moda. La hemos plantado hace muy poquito, ¿vale? Estas son de este año, estas son las del año pasado, pero mira cómo está de bichitos, ¿eh? Esta planta es carnívora y se come los bichitos, pero no se cierra con una boca, sino que se quedan pegados y los vas digiriendo desde el exterior. Todos esos bichitos acaban aportándole nutrientes a la planta. Claro, estas jovencitas son pequeñas, pero que se ponen hechas en matas bastante grandes, son muy bonitas. Esta es una de las carnívoras que tenemos en Andalucía, que tenemos varias. Esta está ahora mismo en categoría vulnerable, que es un gradito menos que en peligro de extinción. Bailemos un vals al ritmo del sol. Sintamos como el viento nos quema fuego lento, fundidos en alcohol. Bailemos un vals al ritmo del sol. Sintamos como el viento nos quema fuego lento. Muy buenas, Fran. Buenas, José Manuel. ¿Qué tal? ¿Cómo Pues estamos? bien, aquí alrededor del molino. Él es Fran, estamos en el molino de abajo, que es un molino hidráulico, que tal y como lo vemos podría haber estado igual hace 300 años y que hace literalmente los mejores molletes del mundo, hasta tal punto que como yo me quedé sin mollete el fin de semana, ya me han dado el fin de semana. No me digas. Así es. Hola Fran, Muy buenas. más de 300 años tiene el molino Más de 300 años de antigüedad. y sigue funcionando. Sigue funcionando, pues, movido por el agua del río Más Aceite. Este molino estuvo parado más de 30 años y, bueno, nosotros, mi familia siempre ha vivido del molino. Mi abuelo, mi bisabuelo, mi tatarabuelo fueron molineros. De hecho, mi abuelo, pues, nació en un molino en Benamahoma y mi padre nació aquí, en este molino. Y, bueno, pues eso fue lo que nos llevó a meternos en restaurarlo y ponerlo de nuevo en marcha. Y Fran, este molino guardará muchas historias. Hombre, claro, esto ten en cuenta que antiguamente era parte esencial de la vida de la gente que vivía en el pueblo, porque
había una parte que era la que estaba trabajando en el campo, normalmente los hombres, y después pues ese grano que recogían había que molerlo. Yo no quería hacer molletes por nada del mundo. No. Nada. Mira, este es el resultado. Estos son los molletes que yo no quería hacer. ¿Y qué tan famosos se han hecho? Sí. Contigo sería casi la cuarta generación. Nosotros seríamos la cuarta generación. ¿Habrá una quinta? ¿Te gustaría que esto no se perdiese? Hombre, esperemos que los que vienen detrás, yo tengo mis sobrinos, tengo mis niñas, mis sobrinas, y lo que hay que inculcarle el cariño por esto. Ya después cruzar los dedos y que ellos apuesten también por esto, pero bueno, esperemos que sí, que le cojan el cariño. Porque a ti te gusta. A mí me encanta. Te voy a enseñar cómo funciona el molino. Aquí, esto sería el fin de la elaboración. Pues aquí arranca. A ver. Ahí abrimos el agua. Ahí está girando la piedra. Claro, y vemos cómo va cayendo el trigo. Aquí tienes grano de trigo y si te asomas por aquella parte, ahí tenemos la salida de harina. Tengo lo que tú me pides, tú sabes que yo te lo voy a dar. Tú me quitas el sentido. ¿Y qué te parece que lleguen nuevos repobladores al bosque y a los pueblos? Que venga gente de fuera a nuestro pueblo, como es el caso de José Monet, para mí lo veo fenomenal, porque cada vez que sale un pueblo que se ha abandonado, y sobre todo en la parte de norte de España, que hay muchísimos, pues la verdad que es una pena, porque esos pueblos un día tuvieron la misma vida que puede tener el bosque hoy. Si tú me lo pides yo te bajo el cielo. Si quieres la luna yo te traigo el mar. Que voy a llevarte a ese rincón perfecto. Que sé cómo llenarte de feliz. Con la bomba que tira, los fanfarrones, se hacen la gaditana, tira buzones, en las hembras cabales. José Manuel, ¿qué estamos viendo? Pues mira, es una cosa muy típica del bosque, donde ellos tienen esta representación que escenifican todos los años sobre la expulsión de los franceses. A principios del 19 las tropas napoleónicas invadieron España y aquí en el sur fuimos especialmente aguerridos en nuestros pueblos en hacerle una guerra de guerrilla a los franceses, que a la postre pues vino a favorecer lo que fue su derrota y su expulsión de España. Es una fiesta muy divertida que se hace aquí, se representa todos los años y que Lidia os va a explicar. Hola Lidia. Hola. Ganaron los bosqueños, ¿no? Bueno, a media, porque los franceses llegaron a Andalucía en 1810 y el Bosque fue el primer pueblo de la antigua serranía de Ronda en levantarse en armas contra los franceses. Y el 12 de febrero pasó este hecho, pero el 13 de febrero volvieron los franceses con ganas de venganza y ahí sí nos sometieron, incendiaron el pueblo y los bosqueños tuvieron que huir hacia el monte. Pero gracias a este acto de valentía, el 28 de noviembre de ese mismo año nos dieron el título de villa y ya pasamos a hacer la Villa del Bosque. Los bosqueños lucharon como pudieron, porque estamos viendo que tenéis armas diferentes. Claro, los campesinos pues con los utensilios mismos del campo. Date cuenta que nos enfrentábamos a un ejército francés con sus fusiles, los cañones y demás, así que bastante hicieron. ¿Y participáis vecinos del pueblo? Somos una asociación de unos 200 socios y socias, y vamos, desde los más pequeños, de los niños que hacen el juego de la vida diaria, los campesinos, las mujeres y los hombres, los jóvenes, y los más ancianos, desde las mujeres que van a la iglesia, el cura y demás. ¿Tú recuerdas la primera vez que viste esta representación? Sí, porque fue un año que yo estaba recién llegado y la verdad es que no lo pasamos muy bien, pues son columnas de franceses que entran como tomando el pueblo y luego salen otras columnas que son de campesinos mezclados con bandoleros, mucho trabuco, mucho ruido, el pueblo lleno de turistas, lleno de toda la gente del pueblo en la calle, los bares a reposar y es muy divertido, la verdad es que es muy recomendable. Tierras a las que nunca debieron venir con esos tambores de guerra. ¿Tú eres del bosque? Sí, sí. ¿Y has vivido siempre aquí? Sí, sí, sí. Yo aquí, mi familia toda de aquí. ¿Y por qué? ¿Qué tiene tu pueblo para que no te quieras ir? Hombre, yo creo que no tiene, porque es que vamos, tiene el río, las montañas, después la gente, cómo es, porque es que te abre los brazos de par en par, te da todo lo que tenemos. Y yo creo que el visitante cuando viene a vernos, lo principal que se lleva es eso. La buena forma de nosotros de vivir, de compartir con los demás y de ser con ellos. Yo creo que eso es un signo clave tanto del bosque como de los pueblos de
de la sierra. Aquí afortunadamente hay gente joven y emprendedora también que va como puede, sobre todo ahora con estos temas, sacando sus negocios hacia adelante y demás. Cuando me levanto, ahora hago música, porque hay alguien en la ducha y no pienso más en ti. Y por la noche cuando llego a casa sigo haciendo música, porque ese lado de la cama está tan calentito. Para mí vivir en el bosque, por una parte, me ha permitido seguir desarrollando mi profesión en un entorno realmente privilegiado de parque natural y reserva de la biosfera, y también llevar a la práctica pues una fantasía que ya hacía mucho tiempo que llevaba dentro, que era la de vivir en un pueblo, ¿no? Y estamos encantados con vivir aquí. Sí.